Cai? Sut mae'n teimlo fod y match fynd yr iddo, gem gyntaf yn Welsh Premier League i Gaernarfon? Briliant. Dwi'n mynd aml yn sgorio, dwi'n sgorio trwy pre-season a i sgorio o flaen y crowd, o flaen y teulu, mae'n briliant. Oedd e watch o trwy'n nos. Be oedd y peth gyntaf nath i feddwl chdi pam nes ti weld y pêl yn bwysio? Dwi'n meddwl ni'n, o bob un corner oedden ni'n creu problemau, so o'na hyd second ball, so ni'n just camplo hit overhead kick. Ie, dwi'n ffantastig. Sut ti'n meddwl oedd y rhedeg at y cofio mi? Briliant. Oedd? Dwi'n methu hwnna, ie. Ti'n bod disgwyl fwy o ddweud? Definite. Ti wedi bod yn chwarae yn yr Cymru Alliance ys blynyddoedd i Port, a ti wedi chwarae yn Welsh Prem i Port blynyddoedd yn ôl do. O'ch ti'n gweld gwahaniaeth mawr yn yr cyflymder y gem, y speed y gem heddiw chi? A fitness, fatha o'n i'n dweud o'n i'n stryglo yn diwedd ond mae'n constant, fatha ni'n fatha bel allan i gyd anna fo, mae patterns o play yn os yw wahanol, mae mor tactical, so... O'ch ti'n gweld, pan mae drwyd sefo yr bel yn cefn, o'ch ti'n gweld hyn yn gorfod rhedeg mwy, oedden nhw'n chwarae ar cefn mwy chi? Ond dwi'n meddwl, fi oedd yn y lle ram, dwi'n meddwl, ond... Na, oedden nhw'n pasio dda, ond oedden nhw'n weld i mynd yn eithaf, so oedden ni'n pacio fewn, a wedyn o'r gas yn droffi fewn, o'n i'n meddwl gas yn clas ydw, so... Gas Evans? Ie. Roland Newton. Reit. Fe sy'n licio gwybod gen ti wan de, nes ti ddeffro bore yma, gen mwr i ni, o'ch ti'n disgwyl chwarae? Na, gwn. Na gwaith? Na, gwn. O'n i'n disgwyl bod ar y bench. Disgwyl bod ar y bench. So, mae'r cechyn y ddeg o'n am y diwrnod i hun. O, definite. Ie? I sgorio match fynd ar a sgorio yn ôl i Gaernarfon, 10 out of 10. Briliant. A dyn be di'r plan am hynna? Dwi'n gwaith yn bora, so gai few pints o'n awd yn ochr. A watch the game, ie? Ie, trwy'n nos. Guys, gymda, diolch yn fawr i chdi am y gol, de? Sbor am. Ffantastig, a dyn, da iawn, ni sgwch di nôl. Roland Newton. Ie, gret. Diolch.